Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: ахьтәы ҭагалан раԥхьатәи аихшьаалақәа жәларбжьаратәи аграртә цәыргақәҵа Москва. Аҟәа имҩаԥган «Большой террор в Абхазии» зыхьӡу хтомкны иҟоу ашәҟәы аӡыргара. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аиубилеи аламҭалаз Алеко Гәарамиа алекциа мҩаԥигеит. Аԥснынтәи ақыҭанхамҩатә аалыҵқәа ҭзыжьуа анаплакқәа алахәуп иахьа Москва жәлар рынхамҩа аихьӡарақәа рцәыргақәҵаҿы иаатыз 19-тәи жәларбжьаратәи аграртә цәыргақәҵа «Ахьтәы ҭагалан 2017». Уажәы ажәа лаҳҭоит уаҟа аус зуа ҳкорреспондент Лана Аԥшьлааԥҳа. Иахьа Урыстәыла аҳҭнықалақь Москва ВДНХ ахыбраҿы иаатит «Ахьтәы ҭагалан» захьӡу 19-тәи аграаглыхратә форум. Ари афорум традициала фынтәуп ҳара ҳреспубликагьы алахәижьҭеи. Сынтәа аҭааҩцәа ирыдгалахоит 15 аҭыԥантәи амилаҭтә компаниақәа раалыҵ. Хкы рацәала аҩқәа, аӡыхаақәа, ашәырқалмышьқәа уҳәа ирацәоуп ҳреспублика 19-тәи аграаглыхратә форум аҿы ицәырнаго аалыҵ. Аха сынтәа ҳгәыӷрақәа зегь здаҳҳәало аԥсуа ҵха ауп ҳәа азгәеиҭоит Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр Даур Ҭарба. Сынтәатәи ацәыргақәҵа иаҳа хықәкыла изызку ацхоуп, ишыжәбо еиԥш, избанзар, ацха аинтерес адунеи аҿы даара ашьҭыҵра иалагеит, иаҳа есышықәса ишьҭыҵуеит. Ацха ҳара ҳҳәынҭқарраҿы ацха аарыхра аҭагылазаашьа бзиа ҳамоуп. Абри ахьа мацара 10-ҩык инархыҳәҳәа иааихьеит, ринтерес аадырԥшуеит, заҟа аашәрыхуеи ҳаԥхьаҟа ҳзеицәажәома, аиқәшаҳаҭра ҳзыбжьаҵаны иҟалома ҳәа иҵаауеит. Сгәы иаанагоит, ацха аԥеиԥш ҳаԥхьаҟа ибзиахоит, ҳара ииашан аус ҳзышьақәыргылар ҳаҩныҵҟа. «Ахьтәы ҭагалан» Урыстәыла иреиҳаӡоу аграртә форумуп. Иара еиднакылоит иҭышәынтәалахьоу ажәытә традициақәа реиԥш есааира аамҭа иаҳзаанаго аҿыцрақәагьы. 19-тәи аграаглыхратә форум аартуа Урыстәыла аиҳабыра ахантәаҩы Дмитри Медведев иазгәеиҭеит есышықәса ари афорум аҿыцрақәа шаларгало. Наш агропром меняется, меняется и программа «Золотой осени». Она с каждым годом становится всё более и более насыщенной. Здесь проходят конференции, семинары, обсуждаются задачи развития сельского хозяйства, представлены технологические новинки, что, конечно, очень важно. На выставке предприниматели налаживают связи, участвуя в работе агробизнес-форума. Профессионалы соревнуются в рамках отраслевых конкурсов. Убас 19-тәи ацәыргақәҵа «Ахьтәы ҭагалан» иалахәуп аҳәаанырцәынтәи 15 ҳәынҭқарреи Урыстәылатәи арегионқәа 70 рҟынтә 1400 хеилак. Ҳара ҳтәыла ари афорум аҿы алахәхара алыршахеит Жәларбжьаратәи акультура усутә центри Урыстәыла иҟоу Аԥсны ахәаахәҭратә хаҭарнакреи рыбзоурала. Задача была последние 2 года вывести на рынок России начинающие компании, небольшие начинающие компании, чтобы они нашли здесь своего покупателя. У нас это получилось с небольшими предприятиями, которые производят варенье, джемы, компоты. Ну, вы об этом знаете. В этом году мы решили поступить немножко по-иному. Мы хотели больше сделать ставку на деловую часть программы, потому что деловая часть «Золотой осени» незаконно как бы обойдена вниманием. Да? Здесь проходят форумы, здесь проходят совещания, здесь проходят конференции, касающиеся сельского хозяйства. Акультура усутә центри ҳҳәынҭқарра ахәаахәҭратә хаҭарнакреи имҩаԥырго аусурақәа ирылҵшәоуп иахьа аҳәаанырцәтәи аџьармыкьаҿ ҳаалыҵ гәахәарыла иахьрыдыркылогьы. У нас в предыдущие годы были достаточно серьёзные успехи, все об этом знают. В этом году мы решили сделать акцент на деловой составляющей форума, на участии в обширной деловой программе, на обсуждениях и подписаниях соглашений. Нам предстоит подписать два соглашения масштабных. Это будут соглашения с Ассоциацией производителей мёда Российской Федерации. Ирацәаҩын Аԥснытәи аекспозициа зыблала избарц арахь имҩахыҵуаз асасцәагьы. Убарҭ дреиуан Урыстәыла ақыҭанхамҩа аминистр Александр Ткачев. Аамҭа маҷны ишсымоугьы аԥсшәа мҳәакәа сзаҩымсит ҳәа азгәеиҭеит иара. Александр Николаевич. Спасибо за приглашение. Заревнуют, как бы показывают, сидел, а там не сидел. Мы вам слово даём, что мы всё, что производим, экологически чистый продукт для россиян производим. А с получением техники мы всё это утроим, вы у нас увидите, какие показатели. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр иакәзар, Ткачев даҽазныкгьы игәалаиршәеит ирыбжьарҵахьоу аиқәшаҳаҭра атәы. Ари ацәыргақәҵа хықәкы хадас иамоуп атәылақәа раалыҵ аӡыргара, рылҵшәақәа еизаз аҳәынҭқаррақәа рхаҭарнакцәа рызнагара, убри аан аганаҿ иаанхаӡом акультуратә хаҿрагьы. Лана Ԥшьлааԥҳа, Ҭемур Гәагәахиа, ҷыдала Москвантәи. Иахьа Москва Урыстәыла зегьтәи аграаглыхратә форум аусура раԥхьатәи амш азы анапаҵаҩын Урыстәыла иҟоу Аԥсны ахәаахәҭратә хаҭарнакреи Евразиатәи аекономикатә зона аусҭкылаҩцәа реидгылеи рыбжьара аусеицуразы аиқәшаҳаҭра. Аԥсны Евразиатәи аекономикатә зона атәылақәеи рааглыхыҩцәа реидҵара хықәкыс измоу адокумент рнапы аҵарҩит Аԥсны ахәаахәҭратә хаҭарнакра анапхгаҩы Олег Барцыци аусҭкылаҩцәа реидгыла ахантәаҩы Виктор Камболови. Аԥсны аекономика аминистрра Аԥсни Шьамтәылеи рыбжьара ҳазада ахәаахәҭразы аиқәшаҳаҭра азырхиара иалагеит. Абри азы аинформациа кьыԥхьын аусҳәарҭа аофициалтә саит аҿы, Аҟәа имҩаԥгаз Сириа жәлар рхеилак аделегациа рԥылара аихшьаалақәа рыла. Аԥсны аекономика аминистр Адгәыр Арӡынба ишазгәеиҭаз ала, аҩтәылак рҟны иахәҭоу аҭагылазаашьа ԥҵатәуп абизнес аусеицура алыршаразы. «Большой террор в Абхазии». Абас ахьӡуп иахьа зӡыргара мҩаԥысыз хтомкны иҟоу ашәҟәы. Уи еиднакылеит 1137–78 шықәсқәа рзы харада ахара зыдҵаны ирӡыз, иҭархаз аԥсуа аинтеллигенциа рхаҭарнакцәа рҭоурых. Ас еиԥш иҟоу ашәҟәы аҭыжьра рыбзоурахеит Европа ахеилак иҳәынҭқарратәым аиҿкаарақәа. Ашәҟәы аӡыргара иалахәын Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, адепутатцәа, арепрессиа иақәыршәыз рҭынхацәа. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ҩышықәса инарзынаԥшуа ари ашәҟәы аҭыжьразы аматериалқәа еидыркылон. Уи аус адырулон х-ҳәынҭқаррак рхаҭарнакцәа. Актәи атом аҿы ианылаз аматериалқәа ааган Қырҭтәыла ҳархив аҟынтәи. Аҩбатәи атом ианылеит Аԥсны иеизгаз аматериалқәа. Аиҳарак урҭ аагоуп арепрессиа иақәыршәаз рҭаацәа ирымаз аматериалқәа рҟынтә. Апроект анапхгаҩы, аҭоурыхҭҵааҩ Станислав Лакоба иҳәеит, Аԥсны аҭоурых аҿы ари ашәҟәы иалкаауа аҭыԥ шааннакыло. 1937–78-тәи ашықәсқәа рзы Сталин иполитика иахҟьаны Аԥсны жәлар имаҷымкәа арыцҳарақәа рхыргеит. Уи аахыс 80 шықәса шыҵхьоугьы, аҭоурых аҿы иҟоу афактқәа зегьы аарԥшым. Ари ашәҟәы аҿы ҿыц ицәырго аматериалқәа маҷым, иҳәеит иара. «Большой террор в Абхазии» захьӡу ашәҟәы аӡыргара иалахәыз ирҳәон, аԥсуа жәлар рзы ари ашәҟәы баҟак ишаҩызахо, акыр шықәсқәа идмырӡоз аҭоурых шаартхаз атәы. Аиашаз, ҳаԥхьа ишьҭоуп абаҟа дуӡӡа. Амемориал ҳәа уҳәозар, урыс бызшәала убри иаҩызоу, убри иеиԥшу аусумҭа ҳаԥхьа ишьҭоуп. Уи иахьа раԥхьаӡа акәны ҳалаԥш иҵашәеит. Иаҳзымдыруаз хнатит, иаанарԥшит. Ҳҭоурых аԥсы ҭалеит ҳәа уҳәартә еиԥш иҟоу, изырҵабыргуа абаҟақәа иреиуоуп абри иахьа апрезентациа, иахьа аӡыргаразы ҳаԥхьа ишьҭоу аусумҭа. Иҟамзар ҟалап ԥсуа ҭаацәарак арепрессиа ҟьаҟьақәа аныра зрымҭаз, зхатәы гәырҩаны изхызымгаз, усҟантәи ашықәсқәа рзы Аԥсны ԥхьаҟа изгашаз аинтеллигенциа рхаҭарнакцәа харада ахара рыдырҵон. 2000-ҩык инарзынаԥшуа аԥсуаа рҵеицәа ҭырхан, егьа аамҭа царгьы, урҭ рыхьӡқәа кашәара рықәымлароуп ҳәа азгәарҭон ашәҟәы аӡыргара иалахәыз. Аԥсуа ҭоурых аҿы амаҳаџьырреи ииасыз аибашьреи ари ҳазлацәажәо ахҭыси еиҟразар ҟалап. 2000 реиҳаны аԥсуа ҵеицәа, ԥхьагылаҩцәа, ҵара змаз, Аԥсны ԥхьаҟа изгашаз ҭадырхеит. Урҭ рԥышәа ҳа ҳҿынӡа имааиӡеит. Избан акәзар, акрызлаз, акрыздыруаз зегь нырҵәан. Еиҵагылоу абиԥарақәа ирдыруазароуп рҭоурых, еилыркаауазароуп 37, 38-тәи ашықәсқәа рзы аԥсуаа зыхдырҟьоз атәы. Ари ашәҟәы ианылаз аматериалқәа реидкылара мариамызт, уи азы Қырҭтәыла иҟаз аматериалқәа ааганы аиҿцәажәарақәа маҷымкәа имҩаԥгатәын. Егьа џьабаа адбалазаргьы, иахьа ҳнапаҿы иаҳкуп аҭоурых зну ашәҟәы ҳәа азгәарҭо наӡыргарахь ааԥхьара змаз. Иахьа ҳазлацәажәо ашәҟәы хымԥада даара аҵак ду амоуп, избанзар ари аҭыжьра иадгылазгьы мыцхәгьы иџьасшьаӡом, избанзар адунеи жәларбжьаратәи аиҿкаара Совет Европы ари даара ахәҭа дуӡӡа амоуп амилаҭ маҷқәа реиқәырхара. Ашәҟәы «Большой террор в Абхазии» аекземплиарқәа рхыԥхьаӡара рацәам. Ахәҭак аҭыжьра аус адызулоз рҳәынҭқаррақәа рҿы иаанхеит, ахәҭак Аԥсныҟа иааган. Аха уи иаԥхьарцаз агәаҳәара змоу зегьы ҳамилаҭ библиотекаҿы ирыԥшаар рылшоит. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Сынтәа иреиҳаӡоу аҵараиурҭа хада 85 шықәса ахыҵра азгәарҭоит. Ари амш иазку ауснагӡатәқәа мҩаԥысуеит цәыббра 16 инаркны 19-нӡа. Уажәнатә Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны асасцәа рацәаҩуп. Иахьа ауниверситет аректор Алеко Гәарамиа апрофессортә-рҵаҩратә еилазаареи астудентцәеи рзы алекциа мҩаԥигеит. Аԥсны аҳәынҭқарратә университет аректор, апрофессор, афизика-математикатә наукақәа рдоктор, Аԥсни Адыгатәылеи рнаукақәа ракадемиеи Жәларбжьаратәи академиеи ракадемик Алеко Гәарамиа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет 85 шықәса ахыҵра аламҭалаз имҩаԥигеит адыррахь алгебратә знеишьа захьӡыз алекциа. Адырра аҳасабра дыргақәа рыла иаарԥшу ауаҩы ихаҿы иаанымхаргьы, адырра ауаа рыларҵәара аҭахуп ҳәа азгәеиҭеит академик. Еиҳарак узыргәырӷьо Алеко Гәарамиа иажәахә аҿар даараӡа азҿлымҳара ахьарҭаз ауп. Даараӡа иазгәаԥхеит, иҟалап актәи акурс аҿы итәақәоу ҳзы хәыҷык иуадаҩзаргьы ҟалап еиҭеиҳәоз, аха иара иуадаҩу абас жәамариала иҳаилиркаауан, даараӡа аинтерес ҳаҵаны ҳӡырҩуан. Ажәахә иаднаԥхьалеит Аԥснытәи академикцәа, апрофессорцәа реиԥш аҳәаанырцәынтәигьы. Алеко Гәарамиа адунеи зегьы еицырдыруа ҵарауаҩуп, уи ифундаменталтә иусумҭақәа жәларбжьаратәи аҵарауаа еицырдыруа иҟалахьеит. Я хотел ещё раз, Олег Алексеевич, вас поблагодарить в лице вот всех присутствующих, поздравить Абхазский университет с тем, что недавно было у нас замечательное событие, а именно праздник освобождения республики, Победы. Вот, я счастлив, что это свершилось когда-то, а сейчас хочу только ещё раз пожелать всем счастья и благополучия. Жәаҳәарада, ас еиԥш иҟоу ажәахә еиҳарак иазҿлымҳау иара атәы еилызкаауа ауаа роуп, аҵарауаа, апрофессорцәа. Урҭ академик иажәахә анхиркәша, анаҩс азҵаарақәа ирҭон. Дызлацәажәоз атема инарҵаулан аҭҵаара иазҿлымҳан. Аматематика иҵаулоу азҵаарақәа иаҳа ирманшәаланы изыӡырҩуаз ауаа, астудентцәа, ну, азал рзыҳәан ирызнеигеит ибзианы. Исҳәарц сылшоит, адоклад, дзыԥхьаз адоклад даара, ажәахә даара ибзианы иҟаиҵеит ҳәа. Иажәахә аҟны Алеко Гәарамиа иара убас дрыхцәажәеит Урыстәылантәи иколлегацәа рышәҟәқәа, рыстатиақәа. Урҭ рахьтә иҟоуп Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет 85 шықәса ахыҵра иазкны иҭыҵраны иҟоу аиубилеитә аизга ианылогьы. Наала Қаҩԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы игаз аиааира амш 24 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы Иорданиа аҳҭнықалақь Амман имҩаԥысит ҳџьынџьуаа злахәыз аныҳәатә хәылԥазы. Уажәы шәыдаагалоит уантәи иҳауз анҵамҭа. Ауаажәларратә еиҿкаара, Жәларбжьаратәи афонд Аԥсни, амилаҭ-дыгатә телерадиоеилахәыра Нарҭи русеицуразы Аԥсны ирыбжьарҵахьаз аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны, раԥхьатәи апроект хацыркын Иорданиа, аиааира амш ныҳәа ду амҩаԥгарала. Аныҳәатә хәылԥазы аԥсышәала иаалыртит афонд аусзуҩ Жанна Леиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу Аԥсны иқәынхо ҳауаажәлар! Иахьа Иорданиа инхо ҳџьынџьуаа рыхьӡала ишәыдысныҳәалоит иахьатәи аиааира амш. Жәларбжьаратәи афонд Аԥсни Нарҭ ТВ рыбзоурала иахьа алшара сымоуп Иорданиа ақалақь Амман аҿы зықьҩыла ҳџьынџьуаа злахәу аиааира амш аныҳәа азгәаҭара. Анаҩс ахәылԥаз аҿы иқәгылеит Кавказ ажәларқәа реидгыла ахаҭарнакцәа. Урҭ ражәахәқәа рҿы инацшьны иазгәарҭон Аиааира амш ҵакыс иамоу Аԥсны аҳәынҭқарра аҿиареи ашьақәгылареи рҿы, иара убас зџьынџь дгьыл иаҟәыгоу ҳашьцәа рҭоурыхтә ԥсадгьыл радыԥхьалара аҟны. Даара зҿлымҳарыла иазнеит Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны ахада Сонер Гогәуа ҷыдала ҳџьынџьуаа рзы иҟаиҵаз адныҳәалара зныз авидеонҵамҭа. Ишыжәдыруа еиԥш, Аԥсны Кавказ инхо, диаспора инхо ҳауаажәлар зегьы иҳарҭаз ацхыраарыла аиааира иаҳгеит аибашьраан. Иахьагьы ҳаидгылоуп, ҳаидгылазароуп ҳаԥхьагьы. Убри азны арахь ҳазхәыцыр, арыцҳара дуӡӡоуп аибашьраан иҭахаз ҳауаажәлар, аха абри амш убри зегьы агәырӷьароуп, аныҳәа дуӡӡоуп ҳа ҳзыҳәан аԥсуа Кавказаа аиааира ишаҳгаз. Убри аҟынтәи иахьа асалам дуӡӡа шәымоуп Иорданиа инхо ҳауаажәлар, шәыдысныҳәалоит аиааира амш. Аныҳәатә хәылԥазы иалахәыз алшара рыман аибашьра аҭоурых зҳәо авидеонҵамҭақәа рыхәаԥшра, иара убас аибашьра иарҿиаз ашәақәа разыӡырҩра. Ҳџьынџьуаа даара гәахәала ирыдыркылеит Аԥсны аҳәынҭқарра раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба аибашьраантәи иҭоурыхтә қәгылара. Аԥсуа ҳәынҭқарра, ишыжәдыруа еиԥш, 1100 шықәса инархыҳәҳәо иахыҵуан. Ҳара машәырла, ма ҳҟьаланы Кавказ ҳақәнамгылаӡеит. Ҳара иҳамоуп ҳҭоурых, ҳԥсадгьыл. Ҳарҭ аԥсуаа аӡәы итәы ҳашьҭам. Адунеи зегьы аҿы еиԥш ҳаргьы азин ҳамоуп ҳаԥсадгьыли ҳахақәиҭреи рзы ақәԥара. Ҳара ҳзышьҭоу Анцәа ду иҳаҭәеишьаз, уи ҳнапы ианиҵаз ауп. Ус анакәха, ҳара аиааира ҳгоит, абри зегьы агәра жәга. Ахәылԥаз аҿы иқәгылеит Кавказтәи Аидгылара иалахәу амилаҭқәа рхаҭарнакцәа, Иорданиатәи апарламент адепутатцәа, иара убас зыхьӡ знагоу идыру ауаа. Ақәгыларақәеи авидеонҵамҭақәеи хадырҭәаауан Кавказ ажәларқәа рыкәашарақәеи рышәаҳәарақәеи. Алашарбага аҳаблаҿы иҟоу агәам еизакырҭа иаарласны даҽа ҭыԥк азалххоит Гәылрыԥшь араион аҿы. Уи азааигәара инхо ауааԥсыра иаадырԥшуа агәынамӡарақәа ирыхҟьаны. Уи азы иаԥҵоуп аҳәынҭқарратә комиссиа аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Беслан Ешба инапхгарала. Ҳкорреспондентцәа еилыркаауан Аҟәатәи агәам еизакырҭаҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу. Гәдоуҭа араион иаҵанакуа агәам еизакырҭа аамҭала иахьадыркыз иахҟьаны шьҭа хымзоуп уантәи Аҟәатәи агәам еизакырҭахь иааганы абзазаратә гәамқәа карыжьуеижьҭеи. Иҳәатәуп уи ашьҭахь араҟа аҭагылазаашьа акырынтә ишеицәахаз. Абжьааԥны иучҳартә иҟазгьы, уажәы агәам иахылҵуа афҩы уқәнаргылом. Аҟәа ақалақь Алашарбага аҳаблаҿы иҟоу аизакырҭа ааигәара инхоит имаҷымкәа ауаа. Урҭ ирҳәоит хәылбыҽхала зынӡаск аԥенџьыр шрызаамыртуа, ԥшак аацыԥхьаӡа агәам иахылҵуа афҩы бааԥс рыҩнқәа шрыҩнало, ақәа уцыԥхьаӡа афҩы иаҳа ишеицәахо. Абра иааигәаны ҳанхоит амҩаҿыҵәҟьа, уахынла нацәашьа амаӡам, акондиционер ҳҳәеит, аригьы акондиционергьы аҳауа адәахьынтәи иҩнаганагаларами? Ирыцқьаны афҩы го иуоур акыр иухәома аҳауа? Са сшәыҳәоит идуӡӡаны. Шәызусҭзаалакгьы абри ҳаԥсынтәыла зыԥсадгьыл пату ақәызҵо, аҳҭнықалақь пату ақәызҵо абри ҳахаҵгылап, шәааи, аҳәара ҟаҳҵоит ҳара. Абри ауп иаҳҭаху. Аҟәатәи агәамсам еизакырҭа ари аҭыԥ аҿы иҟоуижьҭеи 70 шықәса реиҳауп. Аԥсаатәқәеи арахәи алақәеи роуп ара иаԥшәыманы иҟоу. Мышкы иалагӡаны араионқәа рҟынтәи арахь иааргоит 50 машьына рҟынӡа агәамсам. Аха аӡәгьы дахылаԥшӡом уи хаҭала инаганы иахькарыжьуа. Гәамла иҭәуп ари аҭыԥ, уи иаҵыҵуа аӡрыцқәа ауааԥсыра ирԥырхагоуп. Агәам еизакырҭа ааигәара инхо реиҳарак рашҭақәа рҿы аҵеџьқәа рызгылоуп. Уи аҟынтәи аӡы ажәра иаԥсам рҳәоит анхацәа, избанзар агәам иаҵыҵуа аӡы адгьыл ианалалак, аҵеџь иҭоу аӡгьы иаԥырхагахоит. Анхацәа аҳәара ҟарҵоит рыпроблема иахәаԥшырц, агәам еизакырҭа даҽа ҭыԥк ахь иргарц азы. Аԥша нас, аԥша ахьасыз ицоит ари агәам, абаафҩы уқәнаргылаӡом. Жрак ржыр, аҟара 10 хыхь иақәрыжьуеит, ишәбо зегьы адәахьы икажьуп, аҟьамсар ақалақь агәҭа. Абри ҳахьгылоу ақалақь агәҭоуп. Абрахь ҳахьыԥшуа аҳабла ҿыц ауп, Старый посёлок, ақалақь агәҭа, Маиак, Гәымсҭа, абра мацәаз еиԥш иҭакуп асвалка. Ақалақь агәҭаҟны ада уаҳа аҟьамсар ахькаҳажьуа ҳмоуӡеи, иҟалеи, иҳахьи? Алашарбага аҳаблаҿы иҟоу агәамсам еизгарҭа азҵаара аӡбаразы еиҿкаауп аҳәынҭқарратә комиссиа. Уи напхгара аиҭоит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Беслан Нешба. Иара иҳәеит Аҟәатәи агәам еизгарҭа аркра шақәшәо, иаҿарҵахьеит атехника ҿыц ажәытә гәам ақәгаразы. Иазгәеиҭеит уи ахаҭыԥан ишазыԥшаауа аҭыԥ ҿыц Гәылрыԥшь араион аҿ. Аха уи зегьы аиҿкаара аамҭа рацәа аҭахоит, иҳәеит иара. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәатәи аӡыканал изланацҳауала, жьҭаарамза 5 ауха сааҭ 1 инаркны 20 сааҭ рҟынӡа Аҟәа ажәытә ҳаблаҿ ақалақь агәани, ВИЭМи, Алашарбагеи раионқәеи аҳабла ҿыци рҟны аӡыршәтә аанкылахоит. Аибашьцәа аинтернационалистцәеи Цәыббра 30-и Имам Шамили рымҩадуқәа рҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ахьымҩаԥырго инамаданы. Уаҵәы амш зеиԥшрахо ҳзеиҭалҳәоит Афина Жьеиԥҳа. Хәлыбзиақәа, Аԥсны аҳәынҭқарра аекологиеи аԥсабарахьчареи рзы аҳәынҭқарратә еилакы аҳауеи ацқәеи ргәаҭара аҟәша излаанацҳауала, амш шәшьуеит, ақәа леиӡом, секундк ала аԥшаласра 5-7 метр, 10 метрк рҟынӡа аҽарӷәӷәаргьы алшоит. Аҳауа ԥхара уахынла 15, ҽынла 25 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Уаҵәы аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракуп, илаҟәхалоит, аҳауа цәаакыра шәҟәҭак рҟынтә иҳахәаԥшуазар, 80 процент ҟалоит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну, Аибӷа уахынла 8 градус, ҽынла 17 градус, Ԥсҳәы уахынла 7 градус, ҽынла 16 градус ыҟоуп, ақәа леиӡом, Лаҭа уахынла 9 градус, ҽынла 18 градус. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 13, ҽынла 23 градус, Тҟәарчал уахынла 10 градус, ҽынла 20 градус ыҟоуп, Очамчыра уахынла 13, ҽынла 23 градус, Гәылрыԥшь уахынла 13, ҽынла 23 градус ыҟоуп. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа, Гагра уахынла 15, ҽынла 24 градус, Пицунда уахынла 13, ҽынла 24 градус ыҟоуп, Гәдоуҭа уахынла 13, ҽынла 24 градус, Афон Ҿыц уахынла 15, ҽынла 25 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 14, ҽынла 24 градус, амшынӡы аҟәандара 23 градус ыҟоуп. Абри ауп иахьазы, еснагь шәгәалаҟазаара бзиазааит, абзиараз. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.